Disampaikan terima kasih. Demikianlah tadi sekapur sirih telah kita simak bersama. Baiklah, hadirin hadirat para undangan yang berbahagia, banyak hikmah bisa diperoleh dalam keseharian kita. Pada bagian acara ini, kami ajak Anda untuk memetik hikmah dari rangkaian kisah nyata, sarat makna, dekat dengan keseharian kita dalam acara Mau'izatul Hasanah yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Sahibul Fadilah wal Karamah Kiai Haji Khalil Yasin, M.Pd., yang dari Bangkalan. Kepada beliau, waktu dan tempat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Fassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Basit, ajunan sè molja Kiai Haji Idrus Anwari, ajunan sè molja Kiai Haji Mutammam, ajunan sè molja Kiai Haji Mansur, ajunan sè molja Kiai Haji Amiruddin, ajunan sè molja Kiai Haji Ali Mansur, bân dâ' sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para guru sè ampon alèngghi, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut dâ' ka sadhâjâ, ta' ngorangè ta'zim sedikit pun bhâdhân kaulâ. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Bân dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi, bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat sarajâ-rajâèpon. Sohibul Manzil, èngghi ka'dinto Kiai Nasir, Ketua Pelaksana Penyelenggara Haul Bhuju' Jatem, Kiai Syamsul Arifin, tor jhughân seluruh jajaran tokoh masyarakat para seppo. Secara istimewa pemangku Dhisa Sejati, èngghi ka'dinto Bapak Syafiuddin, tor jhughân ajunan pemangku Dhisa Dhâbuwân, èngghi ka'dinto Bapak Muhammad Syukri, bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin muslimat dâri dzurriyah Bhuju' Jatem, muhibbin Bhuju' Jatem sè hadir kasempatan mangkèn. Ngèrèng asokkor dâ' ka Allah, sè ka'dimma kasarengngan kalabân taufik bân hidayah, ma'unah inayah. Mangkèn kaulâ sareng ajunan bi' Allah èpahadir è acara sè molja, èngghi ka'dinto majelis dzikir, asareng kalabân orèng-orèng sè molja, para kiai, para alim, para ulama, kè'-nyalèkè' ka orèng sè paraddhu ka Allah, èngghi ka'dinto Bhuju' Jatem. Samoghâ'â kasaèan ka'dinto bânnè coma èparèngaghi è dhunnya bi' Allah dâ' kaulâ ajunan, sampè' ka akhèrat sadhâjâ sè hadir pagghun dhâddhi orèng salamet, sehingga sadhâjâ sè hadir tercatat sebagai ahli-ahli sowarghâ. Amin. Allahumma. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Rasul, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi sè abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka terang èlmo. Sè kalabân èlmo ka'dinto kaulâ ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram, antara saè kalabân jhubâ', antara beccè' kalabân bhunten. Samoghâ sadhâjâ sè hadir dhâddhiyâ orèng sè kèngèng syafa'aèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Bapa' Ibu hadirin sè èmolja'aghi sareng ajunan Allah. Samangkèn ka'dinto è setiap tempat, Pak, ka'dinto acara haul Bhuju' nèka èbâdâ'aghi. Dân ghulâ ghellâ' pagi kaonjhângan hol bhuju'. Mangkèn hol bhuju'. Lagghu' saka'dinto jhughân. Bahkan bânnè coma sèttong, manabi è dhisa nèka mangkèn bhuju'na lèma', pangajiânna lèma kalè. Lambâ' bhuju' sè tadâ' acara, mangkèn èbâdâ'aghi acara. Sè lambâ' coma èbâdâ'aghi acara mokoddaman, mangkèn diadakan besar-besaran. Mala kadhi mangkèn nèka, tèroppa bhâi. Alhamdulillah, sè hadir cè' bânnya'na. Kèng bânnya'an binè'na, ngara ta' èteppa'è corona sakalè ri'-bâri'na. La kèra dâ' lowang binè'na. Ngèbâ'â duwâ' dhâggi' sè ngodâ ghun. Bhunten, lakar cè'èpon pendataan WHO, rèng lakè' bân rèng binè' nèka lakar lalekkasan rèng lakè' matè kaadâ'. Dhâddhi, mon è kanto bânnya'an binè'na, berarti normal. Bânnè coma è Sampang sajati, bhunten. Makè Bhângkalan padâ, ini sudah WHO, sudah dokter dunia. Dokter dunia menyatakan bahwa rèng lakè' bân rèng binè' angka kematian tercepat nèka ternyata 80% nèka orèng lakè'. Apa-napa mè' orèng lakè' lebbi bânnya' matè kaadâ'? Rèng binè' nèka mengalami masa menstruase, masa haid, sehingga racun tubuh selama 1 bulan dikeluarkan bersamaan dengan darah haid. Mangkana rèng binè' nèka lebbi kebal penyakit tèmbhâng orèng lakè'. Mon orèng lakè' kan 40 bhâi la bânnya', asam urat, kolesterol, kencing manis, kencing paka', kencing cèlo', kabbhi bâdâ. Mon nè'-binè' kan bhunten ghi. Anapa? Karena raconna bhâdhân nèka èpakalowar kalabân dârâ haid. Sè nomer sèttong. Sè nomer duwâ', anapa mè' bânnya'an rèng lakè' nèka sè tèkaadâ' bân rawan panyakèt? Rèng lakè' nèka mon andi' ghel-pegghellân ètahan, peggel ghi' lagghu ètahan ka lem-malem. Kol 5 ghi' ta' bârâs, ètembhung polè bi' sè binè'. Nèka dâri kol 5 nèka sèng malem, maka pan parlo ka sè binè' adhulit, sè binè' pas melkot dhep tèmor polè. Èdhulit polè pas napang. Kapan napang jiyâ pas ghârrâ, Ka', èngghi. Wa ta' nèng lè-ghulè, sè lakè' aghâr-ghâr-ghârân pas èpadâ' remma'a mola napang rè. Can sè lakè' dâ-padâ napang tango abinè bârâkay bâlâmbâ'. Jhâ' ghellâ', Bu', grupna kakè sampo dâ' jârèya, Bu'. Mangkana mon bi' ghulâ compo' ka nè'-binè' nèka ta' èlajânè, Ka'. Mon ghulâ malaè mangkèn, pas macem tèngghina adâna macem pahala bâna. Ambu ta' èterrossaghi, Ka', èterrossaghi lagghu' sè èbâlâi. Lagghu' èbâlâi, pas nada tèngghi polè. Ambu èterrossaghi du malem. Bânnè kèng tako' jhâng ghulâ rèng lakè' èngghi. Nabâng aman. Kèdhi' dâtengnga pangajiyân, ro, jhâ' bhutowa ta' rajâ lako ghulâ. Tinggal atanya, "Enne'è ngèddhâ, Lè'?" "Èngghi, anapa, Ka'?" "Eh, mon enne'è ngèddhâ, ya' kacongnga ngèdhing, Ka'." Ana'na duwâ' rè, Bu'. Yang pertama, rèng binè' mengalami masa menstruasi. Yang nomor dua, rèng lakè' nèka dhâddhi beban pèkkèran. Rèng binè' bhunten, peggel mangkèn, aleddhu' mangkèn. Ghighirâ ka sè lakè', sè lakè' tadâ', pèrèng èbhântèngngaghi. Mangkana bârâs sèttong mon è Bun Tèmor, tèngghu ta' polempo jhughâ. Bok-tèbok èngghi jhâ' lo' toman peggel. Tèngghu mon sè lakè', makè sèttong adâ' sè lempowa sakalè. Mèkkèrè sè è bâbâ, jhâ' makè sè neggu' mèkkè pa', iyâ. Sè nomer tello', anapa ca'èpon mè' bânnya'an rèng lakè' sè tèkaadâ'? Ca'èpon ulama, sengaja bi' Allah rèng lakè' èpasètèkaadâ', ajâgâ ka maslahatna na' poto. Ana' nèka ternyata lebbi mellas mon ètinggal embu'. Mon tinggal bapa' nèka lo' patè mellas kèng karo nyamana jâtèm, bânnè bhuju', bânnè. Orèng mon matè bapa' nèka jâtèm. Lha nèka ternyata nyama jâtèm nèka ta' patè mellas, mellasan mon orèng nèka ètinggal sèdhâ rèng seppo binè'. Mala rèng seppo binè' nèka makè la ètinggal sèdhâ bi' lakèna, ana' ghi' kènè', pas alakèya polè. Nèka sè èpakadâ' ana'. Mon bâdâ orèng ngabinah ghi' atanya rèng binè', "Sampèyan kor siap nèser ka ana' ghulâ, padâ bân sampèyan nèser ka ghulâ, ghulâ alakèya sampèyan. Kèng mon bhunten, saporana bhâi nènga kadhibi' ta' la'-sella'è." Ta' ghi, Bu'? Akopa' kakè, Bu'. Yang nè'-binè' cocok jâ kana' kènè' ngonjhâng polè, ko. La matè lakè kèng mon ta' siap nèser ka ana', ta' alakèya, Ka'. Mon rèng lakè' apa napa polè binè matè, ta' abinèya. Binè ghi' odi' jâ' bisa ini polè, Ka'. Ta' kèng polana tako' kiamat, Ka', èngghi roma. Ya, macem-macem, tapè mon Sampang enten, Ka'. Mon Sampang nèka bâk semmo aman, ta' patè rawan. Sampang Mekkasân kèng mong Bhângkalan lebbi kèyaè. Kèyaè Bhângkalan nèka terkenal, ta' duwâ', tello', empa', duwâ', tello', empa'. Ini Bhângkalan. Mon Sampang nèka kan kelompok takwa nèka, èngghi. Tako' ka sè towa. Mon Bhângkalan nèka kèyaèna jâ' tawakal. Tako' ka sè towa kèng maburu akal, èngghi, ya. Pangajiân sèttong kabâlâ duwâ', berkat mènta ka sè ngodâ èngghi. Molè mèsem nyaèna èngghi. Jadi kan nyeggu kaonjhângan è Bhângkalan, mon è Sampang abinè duwâ' nèka tadâ', tadâ' sè èpataowa èngghi. Jadi makè abinè duwâ' adâ' rèng tao. Pon, abâli polè. Dhâddhi mangkèn ajunan rabu areng-sareng dâ' ka'dinto. Kèng untuk abâdâ'aghi acara haul Bhuju' Jatem, bahkan semua bhuju' mangkèn nèka èhaulèn. Aponapa mè' saka'dinto, Bapak Ibu? Mè' bhuju' nèka mangkèn molaè èhaulèn. Sadhâjâ mè' molaè abâdâ'aghi acara haul makam, salameddhân bhuju', otabâ ca'èpon rèng Madhurâ rokat. Kaulâ bân ajunan molaè sadar, molaè paham, molaè ngartè bahwa ngaholè bhuju' nèka bânnè kapentinganna bhuju' ka kaulâ bân sampèyan, tapè holla bhuju' nèka kèng anonjhu'aghi pentingnga kaulâ bân sampèyan dâ' ka bhuju'. Jelas? Haul bhuju', èbâlina polè. Haul bhuju' nèka bânnè bhuju' sè bhuto ka kaulâ bân sampèyan, tapè kalabân acara ka'dinto nonjhu'aghi kaulâ bân sampèyan sè bhuto dâ' ka. Sanèka ghâmpangnga, Ka'. Bhuju' Jatem nèka makè ta' èhaulè bi' sampèyan. La jhâ' entar ka kanto sampèyan. Ta' kèra burung dhâddhi bhuju' jâ, Ka'. Karna Bhuju' Jatem nèka sè dhâddhi bhuju', bâlâmbâ amolè sampèyan ghi' tadâ' la karna bhuju'. Èngghi napa èngghi? Mangkana mon mangkèn nèka tadâ' rèng dhâddhi bhuju' nèka. Anapa? Karna dhâddhi bhuju' nèka saratta kodhu soleh, atèna loros ka Pangèran. Mon rèng matè ta' kèra pabânnya'an bân ri'-bâri' sè atal-talan rowa, kaè. Mon ri'-bâri' dhâbuna Kè Musleh jhâ' makè kathèl salèbân nèka. Yâ la makè la ghulâ ngetter èngghi, ghulâ sakè' 15 arè. Mon karo masalah sakè' bâlâmbâ la biyasa sakè'. Sè pas èlong tengngel jiyâ, kan. Kèng pas sakè' apa èlong ta' dhing-ngèdhing pa-apa? Jhâ' la balsem èciom tadâ' bâu. Nanya ro'om èciom, pokok èlong ta' dhing-ngèdhing pa-apa sakalè. Kèng mon ka pèpè ghi' ngèdhing jâ-kajâ. Arapa mè' aghellâ' sampèyan? Yâ mon ka pèpè bhârâng ta' èdhi'na ghi' vaksin tako' kèng sara sampèyan. Ta' kèra bâdâ matè pas bânnya'an bân bâri' ro, Ka'. Ta' kèra bâdâ. Tako' kabbhi makè ghulâ marè abhâjâng, apa sè lo èbâca jhâ' karo duwâna pètra sè ta' èbâceng. Kodhu kèng mon shalawat tibbil qulub, shalawat syifa, burudda è dinna' jâ bânnè karo è masjid, kaèmbong pas oncoran. Tako' la èlang oncorra satèya. Jhâ' dengan la bârâs kabbhi la. Kèng makè rèng matè bânnya' kadhi ri'-bâri', makè sèttonga tadâ' sè dhâddhi bhuju'. Lambâ' bhuju' nèka artèna, sabellum kaulâ bân ajunan bâdâ ampon bhuju'. Sampèyan ta' entar ka kanto, sampèyan ta' adu'aaghi, ta' kèra burung maso' sowarghâ bhuju' rèka. Mè' ètemmo jhâ' maso' sowarghâ, nèka orèng paraddhu ka Allah. Mè' ètemmo jhâ' paraddhu, dhâddhi bhuju' jiyâ. Mon sè lo' paraddhu kan nga' ri'-bâri' ro, dhâddhi jhârângkong karo. Èngghi napa èngghi? La kaulâ bân ajunan rabu ka kanto nèka kèng nyarè parantara, nyarè jhâlân, nyarè wasilah. Karna èpakon, "Wabtaghu ilaihil wasilah." Ka Allah nèka kaulâ bân panjhennengngan èpakon nyarè jhâlân untuk bisa dhâddhi lekkas dâpa' dâ' Ghustè. Sampèyan mon terro tageppok bân Ibu Indar, sara? Gubernur Jawa Timur, Khofifah Indar Parawansa. Sampèyan mon terro entara otabâ terro tapangghi bân Gubernur Jawa Timur, entar dhibi', dâpa', Ka'. Kèng belum tentu saarè dâpa' sampèyan. Sè posang sè apotter Suramadu, pas sampèyan abâli pa' kalè ka bârâ' ka tèmor. Laèn Sorbhâjâ pahlawan è bundaran sampèyan, bâllung kalè apotter èngghi. 5 arè belum tentu dâpa' ka Pemprov Jawa Timur. Dâpa' ka Pemprov Jawa Timur, belum tentu sampèyan nèka tapangghi bân Ibu Khofifah. Arapa? Molan mangkat dhibi'. Dâpa', pastè dâpa'. Sè jelas lambat. Bân makè dâpa', belum tentu apangghi. Kèng mon sampèyan nèka nyarè wasilah, nyarè parantara. Ka sèra? Entar ka Pak Sukri. Entar ka Pak Syafiuddin. Pak Syafiuddin ta' kennal ka Khofifah. Kèng Pak Syafiuddin kennal ka Pak Camat. Èghibâ ka Pak Camat. Pak Camat ta' kennal ka Khofifah, kèng Pak Camat onèng ka Pak Bupati. Lah, Pak Bupati nèka la sè kennal ka Ibu Khofifah. Dhâddhi, mon sampèyan lèbât kalèbun, bi' kalèbun èater ka Pak Camat, bi' Pak Camat èghibâ ka Bupati, bi' Bupati èghibâ ka Gubernur, sala sampèyan salagghu dâpa' bân Bu Khofifah apangghi. Arapa? Sabellum dâpa' ètelpon ghâllu. Jelas, èngghi? Pramèla ka'dinto ghulâ bân sampèyan kèng masemma' entar ka'dinto, Ka'. Mangkana dhâbuwâghi, "Kun ma'allah, fa in lam takun ma'allah, fa kun ma'a man kana ma'allah, fa innahu yusiluka ilallah." Sampèyan mon bisa masemma' dhibi', entar dhibi' dâ' ka Allah, kalako. Kèng mon ta' bisa, "Fa kun ma'a man kana ma'allah," pasemma' apolong, abhâreng bân orèng sè orèng nèka apolong kalabân Allah, fa innahu yusiluka ilallah. Orèng nèka bhâkal madâpa' ghulâ bân sampèyan dâ' Ghustè Allah. Artèna, kor la semma' asambhung dâ' ka Bhuju' Jatem, sampèyan budiyân aslina nèka maso' naraka ghâllu, kèng mon ètolongè bi' Bhuju' Jatem, sampèyan ta' kèra terros naraka, langsung maso' ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sampèyan entar ka Sorbhâjâ, Ka', ngèbâ sapèda blong, adâ' soraddhâ. Mon parlo nyèkep todi', nyèkep arè' sampèyan. Kèng sè ngawal sampèyan Kapolres Sampang, Kapolsek Bligâ ta' kèra ngambâ'. Kapolsek Galis Bhângkalan ta' kèra nyettop, padahal sapèdana blong, padahal nyèkep arè' bân todi'. Bânnè tako' ka sampèyan, tako' ka sè saragaman konèng sè dâ'-adâ', ro. Jelas? Paham? Bânnè karo aghâbây SIM, Ka'. Makè maso' sowarghâ mon andi' rèng dâlem ghâmpangan. Pasèra rèng dâlem ghulâ bân sampèyan. Bhuju' nèka, lho. Mangkana entarè bhuju' nèka bân taon. Ta' osa acara rajâ, pala pèssè tempon tadâ'. Mangkèn PPKM taon dâteng tako' teppanè Pencaskes, IPS, geografi. Ompama pèssè tadâ' tèghâl, ta' osa jâ-rajâ, sè pentèng entar ka kanto asambhung, du'aaghi mokoddaman lèka. Èngghi napa èngghi? Lebbi-lebbi pas bisa rajâ kadhi ka'dinto, alhamdulillah. Berkat teddo' aghâbây sennang, 3.000. Sampèyan nyombhâng? Apa ca' ghellâ' mon ta' nyombhâng? Nyombhâng napa ta' nyombhâng? Aberri' napa ta' aberri'? Majâr napa ta' majâr? Anèka. Mon la nyarèng dâ' kan samar maghi ta' aberri'. Sala la ta' aberri' pas anang lèma' èghibâ kabbhi. Ya ollè pètto' berkaddhâ bân lakèna apa? Ajâ mon teppa' kana sè kabbhi maghi sobbhuna ta' ghina tana' lagghu' èngghi. Bhunten, ta' napa, jhâ' lakar la èkènèyat, èngghi, Ka'? Ta' ngampong sampèyan, dhing sampèyan dhibi' sè èdhâ'âr nèka. Bân polè ta' kèra kala rejhekkèna manossa nèka kala ajhâl èngghi. Dhâddhi hadir kadhi ka'dinto kèng ajâgâ sambhungan. Ma'lè kaulâ bân sampèyan bingkèngan èghibâ bi' Bhuju' Jatem dâ' ka sowarghâna Allah. Sè aparèng syafaat nèka bânnya' è akhèrat, Ka'. Bânnya'. Ghustè Kanjeng Nabi, Al-Qur'an, pasa Ramadan, bahkan bâdâ sè adhâbuwâghi ka'dinto, "As-shalihun," orèng-orèng sholeh akadhi Bhuju' Jatem ka'dinto bisa aberri' syafaat partolongan. Sè bâdâ è naraka, mon ètolongè bi' Bhuju' Jatem bisa kalowar. Sè maso'a ka naraka, mon ètolongè bi' Bhuju' Jatem, burung sè maso'a dâ' narakana Ghustè. Mala ca'èpon ulama, Bhuju' Jatem nèka ketika maso'a sowarghâ, èambâ' bi' malaèkat. Mangkèn dhimèn Bhuju' Jatem. Sampèyan mon maso'a ka sowarghâ pola bâdâ na' poto dzurriyah sè kasokan èghibâ ka sowarghâ. Pola bâdâ muhibbin, orèng-orèng sè senneng ka sampèyan èghibâ ka sowarghâ. Adhâbu Bhuju' Jatem, "Bu, mon ghibâ kabbhi bânnya' malaèkat, hatta walau kanu adadatan nujum, makè padâ bân bitonganna bintang è langngè', mon sampèyan kasokan bhâkta kabbhi, bhâkta." Sehingga mon kaulâ bân ajunan la asambhung molaè mangkèn dâ' ka Bhuju' Jatem, insyaallah bingkèngan èghibâ ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Aslina manossa nèka dhâddhi orèng calaka otabâ bhunten, dhâddhi orèng ahli sowarghâ otabâ ahli naraka. Ka'dinto ampon ètetteppaghi molaè kaulâ bân ajunan bâdâ è tabu'na rèng seppo binè'. Cuman ca'èpon ulama, ketettapan as-sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah, syaqiyyun fid dunya wa syaqiyyun fil akhirah. È dhunnya bhâjjhrâ, è akhèrat jhughân bhâjjhrâ. Otabâ è dhunnya calaka, è akhèrat calaka. Ka'dinto tamaso' takdir sè bisa èusaha'aghi, sè bisa èobâ kalabân usaha du'a otabâ kalabân amal ibadah. Karna sanèka hadissa. Hadis sanèka ètolès neng kètab Arba'in Nawawi. "Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yauman nutfah, tsumma kana 'alaqatan mitsla dzalik, tsumma kana mudghatan mitsla dzalik, fayunfakhu fihi ruh, wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqi wa ajalihi, syaqiyyun aw sa'id." Manossa ketika 4 bulân èkandhungnga rèng seppo binè', maka manossa nèka ètiyopè nyabâ. Omor 4 bulân kandhungan manossa nèka odi' partama kalè è rahimma orèng seppo. Ketika nyabâ ètiyoppaghi, fayunfakhu fihi ruh, wa yu'maru bi arba'i kalimatin. Pas malaèkat bi' Allah èpakon nolès empa' takdirra manossa è dâlem tabu'. Sè partama, bi katbi rizqi, tolès rejhekkèna. Napa dhâddhi rèng soghi, napa malarat, orèng apes, napa bhunten, dhâghâng, napa tanè. Nèka ampon èto. Wa ajalihi, omorra. Napa matè ghi' ngodâ, napa towa, matè è masakè', napa matè è roma, matè biyasa, napa teppanè korona. Nèka ampon ètolès dâri dâlem. Syaqiyun au sa'id. Dhâddhi orèng ontong, bhâjjhrâ. Dhâddhi orèng ta' salamet, calaka, maso' sowarghâ, otabâ bhunten. Nèka ampon ètolès è dâlem tabu'. Coman, empa' takdir ka'dinto ca'èpon ulama sadhâjâ termaso' takdir sè bisa èobâ. Mangkana akhèrra hadis nèka pas èdhâbuwâghi, è bâbâ Kanjeng Nabi adhâbu sanèka. Fa wallahilladzi la ilaha ghairuh. Ketika manossa ka'dinto ètakdirraghi dhâddhi orèng saè, fayasbiqu alaihil kitab, maka ampon ètolès sabellumma ka'dinto kètabbhâ ketika omor kandungan 4 bulân, tapè faya'malu bi'amali ahlin nar fayadkhuluhu. Mon bâdâ orèng ka'dinto ètakdirraghi maso' sowarghâ, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dzira'. Sakèng dâri semmang bân sowarghâ sampè' karè sacengkang otabâ sakèlan dâri sowarghâ, kèng coman ngalako kalakowanna orèng ahli naraka. Makè la takdirra sowarghâ bi' Allah èpamaso' ka naraka. Dâri ka'dinto ulama apendapat, oh, berarti takdir ka'dinto bâdâ duwâ', bâdâ takdir sè bisa èobâ, bâdâ takdir sè ta' bisa. Yang pertama, sè ètolès è lem tabu' ka'dinto sareng Allah, rizki. Rizki nèka ètantowaghi, Ka'. Mangkana kaulâ bân sampèyan ta' osa heran, bân ta' osa mèkkèr rizkina orèng laèn. Anapa sebab? Setiap manossa rizkina nèka ètantowaghi bâng-sèbâng, bân ta' padâ antara sèttong bân laènna. Napa-napa polè bân tatangghâ, satarètanan kaka' alè' nèka ta' padâ. Manossa nèka ngèbâ bâddhâna rizki bâng-sèbâng. Mangkana, makè lakona padâ, bânnya' pèssèna ta' padâ. Èngghi napa èngghi? È jhâlâu alako satè, sala bisa mellè sepeda motor, sapèna atamba duwâ'. È jhârâjâ juwâl satè kèya, modal ghemmet sapèna nangghing juwâl. Mè' ta' padâ. Rizkina sè ta'... Sampèyan mon ngèbâ bâddhâ gellas, gellas nèka lho. Ojhânna saarè, sampèyan nadâi ta' ambu molaè ghi' lagghu sampè' lem-malem, kèng mon bâddhâna gellas, pagghun ollè sagellas saarè sampèyan. Makè ojhânna nèng sajjhâm, kèng mon bâddhâ sè ètadâ'aghi drum, èbâ, Ka'. Jelas? Mangkana mon alako ngèbâ drum sampèyan. Jhâ' ngèbâ gellas. Èngghi. Dhâddhi tergantung, mangkana ghuru dân kaulâ Ki Haji Zarkasi bin Ki Abdul Hamid pernah menyatakan, "Cong, rizkina manossa jâ, Cong, èbâghi tello'. Sè pertama, bâdâ rizki jâ padâ bi' rizkina labbâ, ghâttèng." Onèng ghâttèng, Ka'? Ghâttèng nèka ta' alako, neng-enneng mangkana lempo tabu'na rajâ. Ghâttèng nèka coma neng-enneng aghâbây roma, marè aghâbây roma pas adhebbârâ, adzikkèr ka Allah. Ta' aghuliyân sakalè. Lala' lèbât nyangsang èkakan. Rengngè' lèbât takaè èompa'. Ta' aghuliyân karo ngambu', dâteng dhibi' kakanan. Pasèra nèka? Ghuru dân kaulâ adhâbu, "Ajâ kèyaè, Cong." Para kèyaè jâ nga' jiyâ. Malem kol 3 jâgâ. Nga' rèng sajati nè, mon malem jâgâ kabbhi. Mangkana sapè. Yâ kor la jâgâ ghâllu, Ka', èngghi. Ta' èngghi, Bu? Mè' pola ghu' malem jâgâ polè sampèyan bhinar, audhu, Bu. Mon marè audhu sampèyan sabhâjâng tahajjud tako', jâgâi sè lakè', ghurdhut sarongnga, jâgâ, Ka', jâgâ, jâgâ. Insyaallah jâgâ ongghu. Mon ta' tahanyut marèna, yâ. Karna malem sampè' sobbhu ta' asarèn, bahkan sampè' waktu isyraq, nonggu sholat duha, pas molang santrè pokol 9 ngantok asarèn kèyaè. Asarèn ghi' ta' patè tobu. Tok, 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 "Assalamualaikum." Tamoy la ajâgâ'ân. Dâri ka'dimma? Dâri Sejati, Kèyaè. Parlo napa? Bâdâ acara haul Bhuju' Jatèm. Pola tadâ' alangan so'ola rabu. Oh, èngghi, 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 kaulâ bisa. Amit, Kèyaè. Palèman, asalaman, 100, Ka'. Tangki. Mon kasorang, mon kaduwâ, 200. Jhâ' nèndhâ mon kaulâ bân sampèyan. Tapèngsor. Adhu, wah, samalem ta' jâgâ sampèyan. Eh, ta' jâgâ colo' jâ. Wah, samalem la ta' tèdung. Wah, adzikir sampèyan. Sobbhu marè abhâjâng dzikir polè. Molaè sobbhu sampè' kol 9, adhebbârâ è paimaman. Ta' atolè sakalè. Tasbih èpotter, dè. Enjâ' mattowa lèbât è bâbâ pas ngoca', "Potter tasbihna jâ, Cong. Kapan lapar dâggi' kella tasbihna èko." Mon ta' toras sangar-sangar tasbih rè'-narèng, yâ. Pokol 9 ngantok, pas matèdung sampèyan. Kol 10 pas ajâgâ nonggu, tok, tok, tok. Adhu, macem mandiyâ tang tasbih ghellâ' rowa èko. Kakè, Lè'. Iyâ, Ka'. Parlo apa, Lè'? Jhâng-onjhâng di makam, yâ? Bânnè, Ka'. Apa, yâ? Sè ghi' mènggu ro, pola bâdâ kabelliyâ sapè lagghu'. Anjing, sè la ta' nyongkem naghi, ta'? Arapa? Makamma ghulâ bân sampèyan bânnè makamma ghâttèng. Ngghi? Dhâddhi torè la neng-nengngè kèra-kèra bhâi, ghi sè ghâttèng la ghâttèng. Yâ ghulâ bân sampèyan bânnè ghâttèng, yâ ghâttèng kabbhi rèpot, Ka'. Dhâddhi kodhu bâdâ ghâttèng, kodhu bâdâ dhâddhi lala', èngghi ghâttèng kabbhi ngakana apa ghâttèng èngghi? Sè nomer duwâ', ca'èpon ghuru ten ghulâ rejhekkèna manossa nèka padâ bi' perrè'. Onèng perrè' sampèyan? Ghi' lagghu berangkat molaè lem-malem, entar ka sabâ dâjâ, èoddhâk ngallè ka sabâ tèmor. Èpèttrang, buru ngallè ka sabâ lao'. Pasèra nèka? Yâ kalompong sè neggu' mik rèya. Padâ sampèyan bhâreng perrè' kabbhi rèya. Padâ perrè' èngghi. Ghulâ bân sampèyan kan alako ghi' lagghu molaè lem-malem, ta' onèng panas, ta' onèng ojhân, tengnga dâgâ bungko', ghârighi' dâgâ dhâddhi pol-empol kabbhi nèka. Èngghi napa èngghi? Mangkana ghulâ bân sampèyan mon neggu' HP nga' nèka ta' pantes, Ka'. Arapa? Nèka HP set-kerset nèka kènèng rèng kottha, ghârighi' kènè' ka konco', ro. Dhâddhi mon ngeklik A sè kalowar A, ghulâ bân sampèyan jhâ' ghârighi' ngarajâ ka konco'. Kapan ngeklik A makè Z noro' kèya èngghi. Jhâ' rèngan cabrang. Kalompo' sè nomer tello' ghuru ten ghulâ adhâbu nèka kalompong delko'. Anapa delko'? Delko' ka'dinto nyebrang tasè' ghâllu sè ngakan. Pasèra? Bâdâ orèng nèka alako è dhisana dhibi' ta' hasèl. Adhâghâng ta' hasèl, naghin ka Malaysia. Pan ka Malaysia bisa abângon roma. Yâ, tapè bâdâ orèng ka Malaysia, sala ta' ollè lako tangghep polisi. Ajhuwâl pentol è ro' sekitar romana soghi. Dhâddhi, è ka'emma posisina ghulâ bân sampèyan cem-macem ampon ètantowa. Lè, pas bâdâ sè ngoca' rèng sajati, "Enjâ' Pangèran jiyâ mè' ta' la pasoghi kabbhi bhâi orèng, ma' lè ta' pot-rèpot, ta' osa." Justru sè rèpot mon soghi kabbhi, Ka'. Mon pas sajati nèka soghi kabbhi, sampèyan pas andi' mobil sapolowan, ta' osa abahas supirra ghâllu. Bensinna sè èpasanga dhing sapa, Ka'? Mellèya ka pom, epom manotop. Polana sè ajhuwâl bensin padâ soghi kèya. Bherrâs nèmo dimma? Mellèya ka toko, notop tokona kakana dhibi' ca'na rèng tokona polana la andi' pèssè kèya. Adâ' manossa mon soghi kabbhi, Ka'. Mangkana Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya." "Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya." "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum." Kami yang membagi, Allah sè adu'um, èbâgi lakar èpata-pada. "Wa rafa'na," bân bi' kaulâ èangka' sabâgiyân attas sabâgiyân sè laèn ca'èpon Allah. Bâdâ sè èpatènggiyân, bâdâ sè èpapandhâ'ân. Anapa? Ma'lè salèng. Mangkana ca'èpon kaka' ghulâ. Ghulâ andi' kaka' è Jakarta, andi' tarètan, nyamana Kaka' Haji Rhoma Irama. Arapa mè' aghellâ'? Kennal sampèyan? Kaka' ghulâ nèka ngoca' sanèka, "Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan." Bâdâ napa tadâ'? Panè lagu èyakopa', polawa bâ orkes bâ taon dâteng acara. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, lalu siapa sè ngaor calathong? Hanyalah keimanan dan ketakwaan nilai manusia di depan Tuhan. Bagaimana? Masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Padâ ta' bârâs sè attas bâbâ. La manossa sengaja èpata' padâ, ma'lè salèng bhuto. Sehingga ketika ta' padâ salèng alengkapi sèttong bân laènna. Kèng makè ta' padâ, kor kompak padâ bi' tanang. Ta' padâ rè, Ka'. Kèng mon kompak apa sè lo' ètegghu'â sekken bi' tanang? Èngghi napa èngghi? Coba, ghârighi' nèka padâ napa ta' padâ? Ta' padâ. Kèng makè ta' padâ polana kompak negghu' napa apa sekken. Allah dhâddhiyâghi pol-empol, bâdâ tonju' duding, tonju' tengnga, tonju' manis, bâdâ thèk-kenthèk. ta' padâ kabbhi, lakona ta' padâ, tugassa ta' padâ, fungsina ta' padâ, kèng makè ta' padâ, torè apolong pakompak, jhâ' salèng èna, jhâ' patang co-ngoco antara sèttong bân laèn. Pol-empol makè dâ'-pandâ', jhâ' co-koco. Nèka makè dâ'-pandâ', molja tugassa. Arè makè dâ'-pandâ' ampon tar ka kèyaè, lho. Mon kèyaè atanya, "Dimma jeddhing, Cong?" "Ka lao', Kèyaè." Makè dâ'-pandâ' ka kèyaè sè mangkat nèka, Ka'. Dâ'-pandâ' kèng ka kèyaè. Nèka makè rènjhâng jhâ' bâgi ka kèyaè. "Dimma jeddhing, Cong?" "Ka lao'." "Wah, ka tèmor, Kèyaè." Wah, bâdâ. Mon ta' èpongka' cèthak bi' kèyaè, yâ. Èngghi napa èngghi? Allah dhâddhiyâghi tonjhu' dhudhing untuk noddhu pasèra nèka orèng soghi. Mangkana mon soghi noddhu nèka paraddu. Èngghi napa èngghi? Arèya rèng mèskèn rèya. Jhâ' noddhu ta' èjhelling bi' orèng. Kèng duwâ' nèka ta' ollè patang co-koco, padâ èkabhuto, padâ èkaparlo. Sè soghi ta' ollè na'-èna. Arapa? Mon sè soghi èco-koco, abit masjid sè dhâddhiyâ menorna, Ka'. Sè malarat, jhâ' co-koco, jhâ' na'-èna. Mon sè malarat èco-koco, makè sè soghi nèngkè' kobhurânna. Sapa sè ngalè mon bânnè sè malarat? La co-koco sè mèskèn, haram mayyidda ta' kèra ngallè ka kobhurân è bengkona sè soghi, jâ. Sapa sè mèkola mon bânnè sè malarat? Co-koco sè malarat, makè sè soghi ta' kèra andi' roma. Sapa sè aghâluyâ lulu? Sapa sè masè ngaghenteng bubung ka attas? Duwâ' nèka kodhu kompak padâ èkabhuto. Mon sè soghi bân sè malarat apolong kompak, nga' nèka makè roko' kennèng kèpè' dâ' ènga'. Èngghi napa èngghi? Arèya, apa rè? Torot rèya. Arè kèng untuk kennengnganna sello' rèya. Ta' èngghi? Mangkana mè' tonjhu' manis nèka, ghârighi' manis. Arapa? Untuk hiasan. La jhâ' co-koco torot palèng penting la bherri'i sello'. Pasèra? Sè akodhungan bun tèmor, jâ. Mangkana makè nèka abeddhâ' mangkat ka acara mantan ghân satengnga jam torot. Lakar la untuk abeddhâ' mon rè. Dinna pon ghi' omor 20, omor 30 la abeddhâ' pon ghi' losnèng, sala alos konèng. Mon la omor 80 la ambu dhibi', soalla nènglos, salang ta' konèng celleng polos. Èngghi napa èngghi? Mon mangkèn abeddhâ' pa' lebur jhâ' pèpè ghi' tennyeng. Kèng mon omor 90 abeddhâ' sampèyan beddhâng pas nyelkèt karo' kèro'ong kabbhi dâi. Enta' asiyong makè mowa, yâ. Adhu, kèng mon mangkèn èpolaghi bi' embu' rè, Ka'. Jhâ' ales pas ècokor ka konco. Arapa mè' ècokor, Bu'? Lèman cèrèt. Bâdâ sè jhungkalèrowan polè, bânnè karo ècokor, èpakènè', èpatadâ' sakalè alessa, Ka'. Kapan tadâ', pas èghâbâyyaghi è attas sadhidhi'. Ngallè pondasi, ta' cocok dhing Pangèran. Jhâ' ghellâ' kakè sampo dâjâ rè, Bu'. Oh, teppa' kerrèng apa dinna' rè pacè' dâjâna. Pas ghi' bherri' rep ngadhârâp, apa nyamana dinna' robuk sè ngadhârâp, roh? Bâbâna alès, roh. Juwa. Allah, pas èpangadhârâp, lebur pana kèdep, pala tao nang-konang. Pas ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan, dâi. Sapora bânnè kèng ta' ollè, Bu'. Mon karo kèng tar ka pasar, dinah jhâ' ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan. Jhâ' karo tar ka pasar Tanjung, pas bulu kèjhâ' tek-lentek, dâi. Sapora, ghulâ mon nemmo orèng binè' ro'-bong-embong, pas ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan. Kapana kèdep ghulâ enga' ka sapè limusin. Arapa mè' akopa' kakè, Bu'? Ca'na binè, jhâ' onjhâng bahaya jâ, ko. Wah, bâdâ mangkèn polè sè anyar, Ka'. Make up ala Nisa, ala Nisa Sabyan. Nisa Sabyan dâ' adhung pas ètèndhâ bi' rèng Madhurâ. È pèngghirra tèngal nè èparamèra dhi'-dhiddhi', Ka'. Nisa Sabyan lebur jhâ' rèngan mowana potè. Mowana raddhin. Lakona anyanyè pas èparamèra. Èjhellengngaghi mè' patot. Bu' Sabyan pas noro' bunte'. Lakona ngarè'. Kolè'eng bungo. Pas èparamèra dhi'-dhiddhi'. Enjâ' pan marè èpamèra pas enga' sèngkrong bung-dun-budun, ro. Apa? Bhârengngè molèna ka toko èyambâ bimbung. Toko èpennong bân sandal la marèn. Nèka toju' manès, dhâddhi makè abeddhâ' torot. Lakar la kennengnganna sello' nèka. Ghi. Mangkana kan makè bâdâ acara mantan, bukan èpasibuk bi' nèka. Mantan lagghu', samalem ngorowèng. Dâ' remma lagghu' mantanna. Arapa, Lè'? La kodhung sè èangghuy kemma, Ka'? Lè kan bâdâ sè anyar sè konèng. Ka', sè konèng jâ makè anyar bârnana padâ bân sè laju nyangghu ta' asalèn. Ghi' ngancam ka sè lakè. Mon ta' èmellèyaghi kodhung anyar kan bânnè engko' sè todus. Kan kakè sè todus ka tatangghâ, Ka', nyangghu ta' engko'. Èngghi napa èngghi? Jhâ' ghellâ', jhâ' ghellâ', Bu'. Tèngghu lakèna sampèyan sè bâdâ è adâ' rè. Tèngghu lakèna. Lakèna sampèyan akoca'an celleng kabbhi, bi' sampèyan nyangghu salpa' rèng lakè akoca'an celleng. Bânnè kèng salpa' lakèna sampèyan koca'an celleng, Bu'. Kèng mon koca' celleng jâ makè 3 taon ta' asalèn, tadâ' rèng tao. Tang koca' sè jhelling pènthong bâ'na lu rèya. Dhing lakèna jâ jhelling koca'na jâ. Koca' celleng ghir-pèngghirra dâgâ mèra kabbhi bâbâna. Bân dhibi' mantan tello kalè pas kodhungnga ghin bârna tello', dâ' emma'a sè èkowan. Jhâ' lakar-lakar neng hiasan, ta' ènggi, Bu'? Mangkana bun tèmor tinggal, bâdâ sè biru ngodâ, bâdâ sè biru towa, Bu', kas. Lebur, bâdâ sè konèng. Ètemmo kalompo' dimma? Muslimat anu, mon lakè' ghâbây bâdâ sè seragam, adâ' kalambhina. Ta' ètemmo bârnana ènggi. Allah dhâddhiyâghi dhâ-kènthèk, pol-empol. Ghurubân kèyaè, rèng soghi, ghulâ bân sampèyan nèka sè tengnga nèka. Parèng binè', Allah dhâddhiyâghi dhâ-kènthèk, nèka generasi bâgiyân dhât-ngodâdhân nè'-kènè'an. Jhâ' co-koco sè nè'-kènè' rèya, Ka'. Arapa? Sut-sudân ro lambâ' makè pol-empol kala mon temmo dhâ-kènthèk. Èngghi napa èngghi? Makè dhâ-kènthèk nèka jhâ' cem-macem èpaghemmet, bilis makè nè'-kènè', jhâ' la-pola makè nè'-kènè'. Arapa? Ghâjâ makè rajâ mon èmaso'è kopèngnga matè. Makè nè'-kènè' jhâ' co-koco arapa? Èlong mon ghâtel sè mangkat rèya. Makè ampon tar ka kèyaè jhâ' bâghi ka èlong, ghurbâng èlongnga. Artèna bâdâ fungsi tugas bâng-sèbâng. Ta' kodhu padâ, Ka'. Toman mèkkèr sampèyan, mon pas lèma' nèka èssèna pol-empol kabbhi. Ghâbây apa? Ngakan ta' ollè bânnya' nasè'. Jhâ' dâ'-pandâ'ân. Alandhu' kapan cocol, ngalto' bân dhu'-landhu'. Jhâ' ta' sekken. Bi' Allah, bâdâ sè pandâ', bâdâ sè rènjhâng. Enga' napa'a saos, soghiyâ sampèyan, mèskèna sampèyan. Enga' napa'a saos, kor kompak torè atarètan, insyaallah salamet dhunnya akhèrat. Insyaallah dhâddhi orèng samporna. Amin, Allahumma. Bân polè, Bapa' Ibu sè èmoljâ'aghi Allah, ta' penting abahas soghi mèskèn. Kaulâ serrèng ngabâlâ satèyap pangajiyân. Soghi mèskèn nèka aslina tadâ' bhidhâna, Ka'. Sè bhidhâ jiyâ tor kadhâng karo sombongnga, sè bhidhâ tor kadhâng karo cerrè'èng. Napa bhidhâna? Sè soghi andi' bherrâs 8 sak, sè malarat andi' bherrâs 5 kilo. Tèngghu saarè mon ngakan, abi' bârâmpa sè soghi bân sè malarat? Padâ abi' tello pèrèng. Abâ, ko' rèng soghi mon ta' sassak ta' ngakan, ap-sa'ap bânnè orèng ajâ, Ka'. Padâ ta' padâ? Padâ. Sè soghi mellè spring bed, sè malarat tèdung ka sangghâr, kapan ngèdhâ padâ amèmpè. Mala mon amèmpè akemmè sossa'an sè ka kasor. Kan ènggi, Ka'. Amèmpè akemmè rè ongghu amè ongghu, cem-macem. Adhu, wah, parasaan maso' ghellem lèkè. Apa, Bu'? Ser, ser, ser. Èntè' lè' ghi' patotok kaè, ko. Adhu, cang parasaan pokang anga'. Haram kapan ngèdhing makè tengngana banjir. Cem-macem mon mèmpè akemmè ontongan sè tèdung ka sang. Sè soghi andi' pabrik kalambhi, kaulâ bân sampèyan kalambhi andi' nèng pa' settèl, tèngghu sè èangghuy. Makè sè andi' pabrik kalambhi, èrampè bârâmpa pan èangghuy? Sèttong, napa bhidhâna, Ka', soghi bân malarat, Ka'? Adâ' bhidhâna, sè bhidhâ tako' sombongnga, tako' hisabbhâ. Mangkana rèng sajati tinggal makè dhâddhi orèng rat-malarat, rèng Madhurâ makè orèng rat-malarat, tinggal makè dhunnyana dhiddhi' sè pentèng rejhekkèna bânnya'. Amin. Laèn, Ka', rejhekkè bân dhunnya nèka laèn. Bâdâ bi' Allah manossa nèka èberri'in dhunnya, kèng rejhekkèna tadâ'. Dhunnyana èbâ', kèng ta' andi' rejhekkè. Talonna bâllung lokè', ètemmènè jhâghung lu'-julu' kabbhi, kèng ghighina ngol-ngol. Nèka kan nyamana andi' dhunnya kèng ta' andi', èngghi napa èngghi? È Sorbhâjâ nèka bâdâ sèttong perumahan. Perumahan nèka roma tempatta orèng elit, orèng ghi-soghi ro, Ka'. Sè bâdâ è perumahan nèka bânnè orèng sabiyasa. È dâlem nèka dosen, doktor, profesor, poro ola, poro taonan, poro sèghi, poro. Oh, kong bâgiyân dun-budun apa è dâlem kabbhi, ra. Soghi, bân bulân ghâjina 150 juta. Tabungannya di bank miliaran. Mobilla Alphard, Fortuner, Pajero, Bijero, Bujero, Bajero, Bajero, kabbhi. Dheng-ghândheng mobilla, Ka'. Kèng sayang, makè dhunnyana bânnya', makè pèssèna èbâ', makè ghâjina atosan juta. Bi' Allah èberri' panyakèt sè nyama komplikasi. Panyakètta èbâ' è dâlem. Aparèksa ka dokter, "Sampèyan, Pak, kalau penyakitnya tidak ingin parah, sampèyan mon berangkat ke kantor jhâ' naik mobil, napa-napa polè pakai AC, itu berbahaya. Mon terro lekkas saè, sampèyan jogging." Napa jogging nèka? Berka' ka kantor, Ka'. Mobil Alphard sa M 600 juta arghâna. Kèng ka kantor ghi' lagghu berka', molè lem-malem berka'. Ghu ta' kala ka rèng sajati rè. Mobil ta' andi', kèng bân arè nompa' mobil. Ngono mo dimma? Ngampong. Bâghu penting andi' jhâ' penting nompa', Ka'. Makè ta' andi' kor nompa'. Èngghi napa èngghi? Dinah makè ta' andi' kor nompa', makè la andi' mon ta' nompa'. Majâr 10.000, ta' osa mellè bensin, ta' osa mabeccè', ta' osa ngassaè, ta' osa nyettir. Majâr 10.000, kaulâ manembhuk, toju' èyekko lè budi sambi neggu', abbu, makè bângkongnga cekka' saparo, haram ta' dumpa makè to-bâto, ro. Enjâ' mè' sekken cangko' dâ' remma jiyâ. Samporna ta' samporna? Èngghi. Jhâ' heran, jhâ' ghetton ka rejhekkèna orèng. Makè la soghi, pèssèna miliaran. Kèng bi' Allah panyakèt cem-macem, Ka'. Ghâjâ' nyamana panyakèt, gagal ginjal, bân minggu kodhu cuci darah, kanker kronis, tumor ganas, diabetes, usus buntu, paru-paru, jantung. Nga' nèka kan nyamana panyakèt rèng soghi. Coba, rèng sajati makè rat-malarat, bâdâ rèng sajati nèka andi' panyakèt sè nyamana panyakèt nga' ghi' buru rowa. Adâ', jhâ' lo' tomanè parèksa'aghi. Mangkana sampèyan panyakèt tadâ' nyamana èngghi. Polana tadâ' nyamana, tennang. Iyâ, polana tennang, lerres-bârâs ta' ètemmo èngghi. Kala ta' wet-ruwet sampèyan. La ta' tao jhâ' jantung, jhâ' paru-paru, ko taona karo kèng sek-sek tapegghâ. Iyâ, ta' wet-ruwet, apa-apa panyakèt la pas nyagas kabbhi tambân. Èngghi napa èngghi? Polana macem ta' kowat, aparèksa ka bidan, ka bidan kandungan. Ontong ta' èparèmbi' bi' bidan èngghi. Ada sesek entar ka bidan. "Bu, tapegghâ ghulâ, Bu, sek-sek." Èbâlâi bi' bidan, "Mas, sampèyan mon terro bârâs ghâmpang." "Napa, Bu?" "Ambu saroko'." Alhamdulillah, ambu ongghu sè ka bidan ta' entar kèya. Èsoro ambu saroko' nemmo dimma. Apa ghun nyebbhul? Apa ghun aroko' kakè, Ka'? Ta' aroko' matè, Cong, aroko' matè. Ango' aroko' sampè' matè. Enjâ' rèya, ta' tè-matè. Sè ta' aroko' sampon mangkat ka adâ' èngghi. Èngghi napa èngghi? Ta' bisa tennang, ghâjâ' bân tennang rèng Madhurâ. Orèng soghi ro, Ka', orèng soghi nè. Ko' ajâm? Ta' bisa. Arapa? Kolesterol. Ko' sapè? Darah tinggi. Nis-manis, kencing manis. Kacang, asam urat. Kakanan tadâ' bisa. Pèssèna miliaran. Kèng sè maso' karo sè jhâghung bân aèng potè. Kaulâ bân sampèyan ta' andi' pèssè, Ka'. Ta' andi' ghâji. Ghâji lako ta' andi'. Kèng makè ta' andi' pèssè, makè ta' andi' ghâji, makè ta' andi' Alphard, makè ta' andi' tabungan è bank. Napa sè lo' maso'a ka kaulâ bân sampèyan, Ka'? Èangka'è ko' sapè, haram karo pèrèngnga sè ta' lowang. Mon ko' sapèna adâ' makè tolangnga pas èthèk-thèk dâ' è som-sommè paghembedhâs. Èangka'è satè, bânnè karo satèna sè èkakan makè palappana pas èyellap bân nasè'èng. Pèrèngnga panè tolong bi' embuk langsung èbâ' ka lem lumari. Nyangghu marè èkoraè. Jhâ' pan èangka'aghi ka rèng sajati rè pas ngadirep makè pèrèng èngghi. Èngghi napa èngghi? Orèng soghi kassa' sajuta dapat tunjangan, ta' èghâressa bhunga, Ka'. Ghâjâ' sajuta, ghâjâ' bân nè'mat ka kaulâ bân sampèyan. Ka rèng soghi ta' èghâressa nè'mat, adâ' pa-napana. Mon kaulâ bân sampèyan ta' osa sajuta, Ka'. Tatangghâ bâdâ mokoddaman, bâdâ hataman, pas èonjhâng entar ongghu. Marè ngajhi, ècèr-cèrè amplop tong-ngèdhângan. Abbhu, ghâjâ' bân bhunga jhâ' aghâr sè molèya. Dâpa' ka bengkona tadâ' orèng èlèng-alèng pas dhuli èbukka' amplop jâ. Bârâmpa èssèna? 5.000. Kèng makè 5.000 ghâjâ' bân bhunga jhâ' dâgghâ èciom. Alhamdulillah. Ollè 5.000 kana' arè mon ènyarèyaghi pa'.000-aghi ollè cahaya è ko'. Nèng 5.000 kèng bhungana luar biasa, Ka'. Barokah ta' barokah? Nèka nyamana andi' rejhekkè tapè ta' andi' dhunnya. Daripada bânnya' dhunnyana kèng rejhekkèna tadâ'. Èberri' panyakèt nya'-bânnya', komplikasi. Èberri' panyakèt posang. Rèng ghi' sogina jhâ' barokah, sè andi' hotel, andi' pabrik. Nèka mon sakè', sakè' dhiddhi' bâ posang. Dhuli ghibâ ka rang-bâncangan. Korang alat, ngallè ka Jakarta. Dokterra korang profesional, ghibâ ka Singapura. Jhâ' karo sakè' dâgghâ dâpa' ka Singapura, Ka'. Kèng mon sajati rè kan nang-tennang. Pola sakè' sara è madâjâ, èyallè ka Malao. Dâpa' ka Malao, matè. Arapa mè' aghellâ' sampèyan? Lho, sè èghibâ ka Singapura nyangghu ta' matè bi' sampèyan. Èngghi. Jupè'. Mayyidda sè èghibâ dhimèn, Ka'. Èngghi. Olga. Èghibâ matèna dâri Singapura, Ka'. Anu napa mon karo kèng tar matè, dâgghâ matè ka Singapura? Tango matè è Malao, boy. Sè pandhina ta' rat-malarat dâggi'. Èngghi napa èngghi? Tinggal nang-tennang kadhi ka'dinto, Ka'. Dhunnya, èberri' bânnya' ta' èberri' bânnya', sè pentèng asokkor ka Allah. È ka'dimma posisi saos, sè pentèng rejhekkèna samporna kaulâ bân ajunan. Amin, Allahumma. Sè kaulâ bân sampèyan kèng entara pangajiân, pola ollè sabungkos nèka. Èngghi napa èngghi? Barokah ta' barokah? Ajâ ghi' ta' molodhân lagghu'-lagghu' è Madhurâ. Molodhân Madhurâ, buwâ adâ' molodhân paharjâ'ân bânnè Madhurâ. Jhâ' la berkat nya' lettèk sè jârèya ghi' nèndhâng. Bâdâ berkat kapan èpèkol dâgâl abuwâ ghentang. Bâ ta' karo Madhurâ sè dâ' iyâ, kan. Mon laèn, mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ, mon rèng Madhurâ nèka pokong bi' Allah luar biasa. Tiap sèttong roma andi' sèttong langghâr. È dimma tempat laèn bâdâ andi' langghâr tongèdhâng, tèngghu mangkè ka Mekka sampèyan. Sèttong roma, sèttong langghâr, sèttong roma. Karo Madhurâ, Ka', sèttong roma, sèttong langghâr, sèttong roma, sèttong langghâr. Yâ tao apa kennengnga abhâjâng, apa kennengnga lajângan. Sè pentèng kor la andi' langghâr ghâllu, Ka'. Amolotan per roma. Barokah ta' barokah? Saè ta' saè? Mandhâr bi' Allah kasaèan nèka bânnè coma è dhunnya, tapè sampè' ka akhèr. Abu, para' sajjhâm, Ka'. Hah? Sè ambuwâ sapa? Oh, èngghi asar, ghi. Bâca cem-macem, Ka'. Ghulâ maghi apidatoa sampè' kol 5, sampèyan ta' kèra molè. Arapa? Ghu ta' todus sè ngèntènga berkat kadhibi' ka lao', yâ. Kèng pon ghulâ sampè' kol 5 apidato, Ka', dâpa' ka bengkona ghulâ èpèsowè bi' sampèyan. Marghâna colo' ngholil ro cè' abiddhâ. Engko' dâgghâ ta' ollè ngarè'è, ko'. Pas mèkkèr sè abhâjâng nemmo dimma. On, terrossaghi sakejjhâ', kèng ma' lèya sambung ghâllu, ghi. Ghulâ marèn pas toronna. Rizki ètantowaghi sareng Allah. Sè nomer duwâ', wa ajalihi, tantowaghi dâri lem tabu'. Nèka ampon pastèn, kèng ca'èpon ulama nèka bisa èobâ. Sè nomer tello', syaqiyyun au sa'id, bhâjrâ napa ta' bhâjrâ, ampon ètantowaghi. Aslina, Ka', aslina, ghi. Sadhâjâ sè hadir nè, budiyân bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Ajunan nèka bhâkal maso' sowarghâ kabbhi bingkèngan. Amin. Anapa? Karna sampèyan ampon mencukupi syarat maso' sowarghâ. Iman. Andi' aghâma nyamana Islam. Sè ca'èpon ulama, Islam nèka bâdâ sè adhâbu dâri taslim, pasra, bâdâ sè adhâbu dâri istislam, ngarep salamet. Mon la Islam, pastè salamet. Sè nomer tello', sampèyan la andi' koncina sowarghâ. Ponapa koncina sowarghâ? Bânnè bessè, Ka'. Bânnè emmas, bânnè aluminium. Koncina sowarghâ nèka la ilaha illallah. Mangkana èdhâbuwâghi, "Miftahul jannah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah." Masa' mon la koncina ghu pas ta' maso'a sampèyan? Yâ tao makè andi' koncina tako' labângnga sarè ta' ètemmo èngghi. Maso'aghi ta' cocok, maso'aghi. Kunci neraka andi' sampèyan? Ajiyâ, yâ, jhâ' kunci neraka ta' andi'. Mangkana sampèyan ka sowarghâ budiyân. Amin. Kèng makè sampèyan la jelas maso' sowarghâ, pasèra orèng sè ghi' andi' dhusa, sampèyan ècangrep ghâllu sabellum maso'. Meskipun sudah jelas orang Islam iman kepada Allah, itu akan masuk surganya Allah. Tapi barang siapa yang punya dosa dan belum diampuni oleh Allah, sebelum masuk surga, dicangrep dulu, dibacu dulu, dikursap dulu. Ka nerakana Ghustè. Mangkana ca'na lambâ' lagu awara, lambâ' bâdâ lagu awara sanèka. Tetapi sebelumnya insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar tongkengnya. Arapa? Jhâ' pas dâ' iyâ mon lagu sampèyan. Nèka lagu lambâ', Ka'. Mon lagu nèka, makè la lagu mon lambâ' nèka èdingngaghi ghi' lebur, Ka'. Ta' padâ bi' laguna na'-kana' mangkèn. Mon mangkèn èdingngaghi pottrana sampèyan. Sè SMA, SMP. Coba kau ingat-ingat kembali siapa yang ada di saat aku bukan dia. Sè palèng kènè' alagu kèya mangkèn. Upin bân Ipin ta' dhik-jâ-rajâ. Lagu apa, jâ? Kak Ros la rajâ ta' lu. Opa la towa ta' ghellem. Upin bân Ipin film. Sè towa'an polè alagu. Bânnè codhut, bânnè codhut. Teppa' ka bhâbhurung arajâ. Lah, orang yang sudah ditakdir masuk nerakanya Allah, kèng mon èteppa'è syafaat pertolongan, burung sè maso'a neraka, tapè langsung maso'. Pasèra sè nyafa'atin? Bânnya'. Baginda Rasul, Al-Qur'an, pas Ramadan, malaèkat. Sebagian keterangan malaèkat jhughân bisa abri' syafaat. "Wa la yasyfa'una illa liman irtada." As-shalihun, orèng-orèng soleh akadhi bhuju' yatim. Bânnya' dhusana sampèyan, ta' dâpa' ghânjhârânna maso' sowarghâ. Kèng mon èghibâ bi' bhuju' yatim kaulâ bân ajunan bhâkal maso'. Mangkana pasemma', mangkana toro' lakona bhuju' yatim. Karna Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin, alhaqna bihim dzurriyyatahum, wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Kor toro' lalampana bângaseppo, ètoro' kalabân iman, maka bi' Allah èpangampong ka sowarghâna bhuju'. "Wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Kèng bhuju' makè dhiddhi'â ta' èkorangè ghânjhârânna makè sampèyan ngampong kabbhi, sampèyan ngampong cuma-cuma. Insyaallah, sadhâjâ sè hadir, sadhâjâ sè nyombhâng, sadhâjâ sè alako, sadhâjâ sè ngarèna bhâkal èpapolong bân èghibâ bi' bhuju' yatim ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora. Bâkto ta' memungkinkan, Ka'. Tako' ta' nyapo' bhâjâng asar, mon sampè' ta' bhâjâng asar, makè ngajhi 2 jam ta' eppo' ghânjhârânna, Ka', ènggi. Nyo'on sapora, mandhâr bi' Allah èpatapangghiyâ polè neng kasempadhân sè laèn, dâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami haturkan banyak terima kasih. Harapannya, dengan memetik hikmah dari mau'izah barusan, kita semakin mampu menjalani kehidupan penuh makna. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin yang berbahagia.